that pikin. Na that belle own I get like this. Sister, na wetin carry you come? Abeg, leave me. I no wan see you for my life again. Leave me. Wetin happen? You don forget say I be your sister. Na only me and she o. I no get parent again o. I no get any family. Na only me and she. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening, depend from where you're watching from. This is another episode of Keep It Real with the Grace Family. Today I am with my sister here. I came to come and see my sister because of what she had been calling me on phone and be complaining so bitterly. So I now say that today I must be here. Let me hear her out. You know, there's sometimes when someone is complaining to you like that on phone, you may understand, but you would like to come there so that you will be sure and understand that person very well. Do you understand? So, my sister, tell my audience your name. Damilola Duty. Damilola. Damilola, today we are here because of you, because of what you have been calling on phone and be complaining. Please, can you tell my audience exactly what you have been calling on phone, what you tell me on phone concerning your sister that you want to go and visit? So tell my audience so that they will hear direct from you. Yes. Actually, I went to go and visit my sister. So, as I reached there, me and his husband, we start to be moving together. So I'm dating his husband. So later on, my sister is pregnant and have a little baby in hand. So after his wife detected that me and his husband, we are friends, we are friending each other. So his husband sent my sister away from the house. So, and I went back with his husband. We were living like husband and wife. So later, we were living together before my sister husband passed away. So, and I'm not living comfortable. I'm not in peace. My life is so miserable that I can't even figure everything that is happening to me. So those people that I talk to, they say I should go and meet my sister, to go and beg her, just all the wrongs that I've You have done to her. That I should go and beg her. That's it. That's why I'm calling you to just help me out. Oh, wow. Guys, you people can hear what she's saying. Now, wow, you know, sometimes the things we do in past, will now come and begin to haunt us. She said that she went to visit her sister, as in to stay with her sister. Yes. Along the line, she began to have an affair with the sister husband, and the sister already have a child with the husband, and she was even pregnant then. So now she's staying with the sister husband. Now she have already lost the sister husband. That is, the father of those children is late. So those children now, they are fatherless. You can imagine that kind of a thing. So now she don't, as in, she's no more comfortable and happy with them and with herself. So she's looking for a way to apologize her sister for what she did. So now, my sister, how sure are you that your sister will listen to you? Your sister will forgive you? Because this kind of a thing, you make her lose her marriage. Now it's begin to stay with her husband as if say it's your husband, instead of you to go and look for your own husband. So how sure are you that she's going to forgive you? I don't think she can forgive me. That's why I asked you to follow me. I don't think so. Because even if it's me, I can't forgive that person. Guys can hear. So there's nothing we can do. We're only going to try. You understand? I believe one thing in this life, there's nothing God cannot do. You understand? Even if you have faith that God can touch her heart to forgive you, I believe that God can do it. Do you understand? So now, what about you people, parents? I mean, you guys' parents. Our parents are late, two of us, so she's the only sister I have. Only two of you? Yes, only two of us. Our mother and father have passed away. Ah, wow, guys, this one hard o. Say because sometimes there's something that will be happening. It's okay. You will tell your parents to tell your mother, tell your daddy. But it's when one don't have mother, as in the mother is no more there, the father is no more there, things used to be more difficult. Do you understand? This used to be more difficult. You're a fine girl, you're a beautiful girl. I don't see the reason why you will not begin to have something to do with your sister husband, to the extent that you make her to lose her marriage and take over her home. Now the man is late, and you now remember that you have a sister. The only thing we are going to do, we are going to try, guys. We are going to try all our power. We can be able to get her to forgive her. Then now, do you know where she's staying now? Can you locate? Yes. Yes, someone told me that she's living very close here. Okay. Guys, we are going to get back to you guys. She said that they have directed her where the sister is staying around this place. So we are going to get back to you guys when we get there. We are going to continue this video. Please. That's one. Na here. Wetin carry you come here? Remember say me I be your sister. Before you do that thing, you don forget. You tell me you collect my husband. You don forget, abi? Abeg, don't beg me, don't beg me. I no need you at all. Don't beg me. I no be your sister again. Na me be your sister. Abeg, calm down. That time she go and say make you come stay my house. You come come my house, you collect my husband. That time I get belle for, I get belle that time. My husband pursue me because of she. The pikin wey I get, the time wey my husband pursue me, I don lost that pikin. Na that belle one I get like this. Sister, now wetin carry you come? Abeg, leave me. I no wan see you for my life again. Leave me. Wetin happen? You don forget say me I be your sister. Na only me and she o. I no get parent again o. I no get any family. Na only me and she o. Na wetin she do? She come forget that time because she wan collect my husband. Why the husband wey collect for my hand? Wetin happen? Wetin carry you come? I say, I no wan hear. I no wan hear. Na the baby be this o. Na the one, na the belle wey I carry that time. The one wey I get that time wey don reach 7 years. Husband? I don lost that one because of she. Because I suffer this life. You see this suffer wey I suffer this night, you no go respect am. Because of this my sister. No say sister wey I get. That time wey dey do, I don forget. Madam, you don forget. I no wan hear anything. If you call God, come make come beg me. I no go forgive her for this life again. I no wan see her. I no wan see her for my life again. Sister wey forgive say me I be sister that time. Wey collect my husband. Wetin happen? So you say you lost one of your child because of the issue. You say you lost one of your. I lost o, I lost that time. I lost one of my child because of his issue. Sister, you see wetin I dey tell you? Every husband, when the husband wey collect for my hand that time, she no, he no dey life again. She say the man is left. Hey, that is why I come remember say me I be your sister. Ah, the beg, don't come beg me, auntie, abeg, abeg. I no, abeg, abeg. Don't beg me because of this. You don't beg me. I know. Na my sister, I know wetin I dey talk. If you say you see me that time, you say, ah, you go know say I suffer this life. If you say the suffer wey I suffer with my child, na im make me lost that my child because I suffer. I no where to sleep. No where to sleep, to chop sef. I no dey see food chop. I go dey beg. Abeg, come me work o. Make I see food chop o. I no say anybody help me that time. She know say I no get anybody. She come do that thing for me. Only she wey know say you be my sister, be my blood. She come forget say me I be blood that time. Wetin come happen? Abeg, I no wan see you for my life again. Abeg, auntie, abeg, dey go. Dey go, dey go, dey go. I no wan see, I no wan see. Make she no beg me. I know wetin she dey do. If you don enter me, na wetin go do for me? Abeg, I no wan come here because I don dey enjoy my life small small for here. I don't know wetin I do before. I no wan pass anything again. Abeg, tell me, tell her make she go. Abeg, abeg, abeg. Why you go do this? You still get my carry camera come make you dey come beg me. Wetin happen? Why you go do this kind thing to your sister? Ah, that time she don forget. That time she forget. Her first time. And you now, your husband now is no more. Now you remember she in life o. She in life. She no dey think that time. Na now I come remember say I be your sister. Abeg, I no wan see you again. I no wan see you. I no wan make I get sister. I know say I get God. Na only God. You no go leave person for this life. I no wan see you for my life again. Abeg, make I stay with God wey I get. I no wan sister. I no wan sister again. Abeg, I no wan make everybody dey hear. Abeg, no, auntie, abeg, stand up, stand up. Stand up. I know wetin I dey talk. Abeg, if you beg me, if you beg me from today reach tomorrow, na wetin I dey talk be this. I no wan see her again. I no wan see her for my life again. I no wan see her. Make e dey go, make e dey go. Abeg, oga, abeg, don't video me again. Wetin happen? Don't video me again. I no wan, abeg, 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 abeg. Ah, you still get my go carry camera come. Wetin happen? Na by force, abeg, I no need you again. For how many years? For how many years? You come remember say I be your sister today. Abeg, I no be your sister again. Abeg, auntie. For the sake of una, abeg. I don tell God say I no go forgive her for this life again. If I reach heaven sef, I no go forgive her. I no go forgive her again. This one no know say me I be sister. She no know that time wey she dey do wetin. She no know. She carry my husband. My husband pursue me because of she. It's only two of you. Ah, wetin happen? Okay, okay, why she no remember that time wey dey do wetin dey do? Why she no remember say I be sister? Abeg, abeg, I no wan hear anything. Abeg, I say abeg, dey go, dey go, dey go. I no wan hear anything. Dey go, dey go. Dey go, aunty, abeg. I no wan hear anything. I no go forgive am for this life. I don tell you. I no go forgive am for this life. If I reach heaven sef, I no go forgive am. Make you dey go. I no wan see am again. I no wan see you. Dey go, dey go, dey go. Wetin happen? Wetin come do? You still get my carry camera come meet me for house. Wetin happen? Who tell you say na here I dey stay now? Who tell you? I wan know person wey tell you. She say she ask her around. Na people now. Abeg, I no wan see am. Abeg, for the I no wan see am. I no wan see am. I don tell my God say I no go forgive am for this life. I don tell God. Abeg, I don tell God. I no wan see am. I no wan see am. I no wan see am. Abeg, don't beg me because you no remember that time wey you do something wey you do for me. I no wan see am. Abeg, aunty, make you dey go. Abeg, dey go. Abeg, abeg. I wan answer my pikin. Make you dey go. Abeg, abeg, abeg. Shebi I don lost one pikin because of you. Dey go, dey go, dey go, dey go, dey go, dey go. I no wan see you again. Dey go, dey go, dey go. Me, I no be your sister. Go find another sister. Because that time, no remember say I be your sister. Dey go, dey go, dey go, dey go, dey go. That orphan wey don die, go call am. Make come be your sister now. You know say the man is the father of your children. The man say, you know say the man say Okay, she okay. The man sef no, you no know that time wey carry my sister. No, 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 no. She sef she no know that time say me I be sister. I no want to, aunty, abeg, don't beg me. You know say me I no know you before. I no know you before. I no wan make me and you get issue. Carry am dey go, make comot for my house. Abeg o, because I no suffer wey I suffer this life. I no wan see am. Carry am dey go. She even lost her child because of you. Abeg, abeg, abeg. She even lost her child because of you. You don forget. That time, I call my sister say, see wetin dey do no good. He tell me say, baby, I no wan hear anything o. I don collect husband. No wetin come happen again. Anything we wan do, make you do. She don forget that time when she dey tell me that. Abeg, go make you dey go. Abeg, I wan answer my baby. I wan give am food. I wan give am food. Abeg, make you dey go. Abeg, make you dey go. Oga, abeg, don't put mouth. Abeg, dey go. Dey go, dey go. Don't put mouth for this matter at all. I no want anybody make put mouth. Abeg, na because I no know this aunty, that is why I dey say like this. If you see that person wey I know, I go comot here. Abeg, dey go, dey go, dey go, dey go, dey go, dey go. Abeg, no wahala, no problem. Aunty, thank you, thank you. You no carry am come here again o. No carry am come here again. Dey go, dey go, dey go, dey go. No carry am come here again. If you carry pastor come, I no go hear. And if you carry pastor come, I no go hear anything. Make you dey go. Make you dey go. Abeg, comot for my your sister. You know say they say blood is thicker than water. No be my sister again. No be my sister. I no get sister again. Na only me. I no get sister again. For this life, I no get any sister again. Make you dey go, dey go, dey go, dey go. I no wan see you again. Dey go, dey go, dey go, dey go, dey go. Carry your problem go. You know your problem wey you carry come that time. I no wan see am. Carry your problem go. Dey go, dey go, dey go, dey go. Dey go, dey go. God go dey with you.